Siqalise. Impilo yami ilokukhanya. Ngihamba ekukhanyeni. uNkulunkulu uyangikhanyisela. Ngibusisiwe ngingena, ngibusisiwe lanxa ngiphuma. uNkulunkulu uyangithanda. Uthando lwakhe luyisimanga empilweni yami. Konke kuhamba kuhle empilweni yami. Ngiyemukela izibusiso zeNkosi namuhla. Usuku lwami lwalamuhla lubusisiwe. Angingedwa, ngihamba loJesu. Umoya oyingcwele ungaphakathi kwami. Ngikhokhelwa ngumoya oyingcwele. Impilo yami iya phambili. Ngingumnqobi. Ngingaphezulu komnqobi ngoJesu iNkosi yami. Amandla kaNkulunkulu asebenza ngaphakathi kwami. Mina ngiyazazi ukuthi ngingubani. Njalo ngiyamazi lo engimkhonzayo. Mkhulu lo okimi kulalo osemhlabeni. uJesu uphila ngaphakathi kwami. uNkulunkulu ngumelusi wami, angizukuswela. Ngihlengiwe mina ngegazi likaJesu. Inhliziyo yami igcwele ukubonga. Ngiphila impilo egcwalisekileyo ngoJesu. Impilo yami izala izithelo ezinhle. Amen.